Diyos marhay na hapon sa Tuya Agaboz. Primera dia, primerong hapon, primerong presentasyon man kang programa sa kainot-inuting aldaw kan taon 2025, Miyerkules, Enero 1. Aldaw kan sa tung mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary and ang programa pong Bicol Target, minataon ning pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay dyan ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon asin kamugtakan padagos ana pag-savor kan bakasyon kamong mga yaon dyan sa gobyerno, afera ka na sa serbisyo sa militar, sa pulis asin sa emergency, pati naman sa pribado. Piyesta opisyal pa kamungunyan. Kami po diretso ang trabaho. Sagkod alas 5 ang hapon, programa ng Bicol Target, The Maiden Presentation 2025. Sana po yaong kita maasa marhay na kamugtakan. Igwa pang tada lamang dyan kung mapopwede. May matimo-timo man lamang. Ako unmi iyan digdi. Salamat kay Madam Rose Grajeda, Buda sa Familia. Thank you so much tabi sa Indo, Madam Rose, sa padagos man na pagtiwala asin pagantabay digdi sa DCGB pag may pinadarang merienda, yan igwa pa lamang ning kunyan ining may umba lamang dyan sa Indo, umba sumasiram-siram. Pamanggian ta lamang pading naladi. Ay ka na ngayon nasupog ka New Year na New Year, sigan panghagad mo. Sige tabi. Katuwang ta dyan sa luwas ang news team siyempre sa pangenot ni Chief Jimmy Pading Jim, kumparing Jomar, kumparing Al, yaon man si Joshua Bino asin si Karen Ala, sa Maribela si Henry Mata, sa technical control si Pading Nald Baldon, sa kuyang kapartner ko niyan kan Jigs Baldo Welding Shop. Siyempre sa newsroom nagingenot dyan si News Director Mar Dela kasabay sinda Angel Mustasa and nagmamonitor dyan sinda Jen, si Mary Joy Jaresgo, Jen Balyaran, si Madam Shaleron sa production, pati na po sa social media platform sinda man ang nagtatarabang-tabang with Jimos Barrios. Sa IT tabi ang samuyang kasabay dyan sa Broadcast Me Worldwide Netwide, ang samuyang tech dyan si Jerome Nico Martinez. Welcome na po. Ako po si Pio Fernandez. Kainot-inuting presentasyon kang programang Bicol Target ngunya na taon 2025. Sana po sudakul baga nagre-react ka subago, nagdadangog, nagte-text, nag-upload yaraon man kamo tabi diretso man. Maski ngunyan sa nang aldaw New Year man baga day kamong trabaho. Sige, pakimahirak man lamang. Dakul ba ka subago? Minapasarain baya ka mo pag alas 4 na. Day kalingawan alas 5:15 tabi, mahal na novena nuestra para sa tuyang mahal na inang Santa Maria, Our Mother of Perpetual Help. Salamat kay Chio Floring Grajeda, buda kay Madam Rose Grajeda, sa familia kay Madam Len, kay Jiang, Chef Jiang, kay Hero, gabos tabi dyan sa familia, sa Kekoys, dyan sa Kamalig. Sige na tabi, sana yaraon ka mo dyan ha. Ansa ko yung numero 0942-670-1195, 0942-670-1195, asin 0960-730-115. Sir Renen de los Reyes, presente sinda ang familia de los Reyes asin Trijo family sa Bato Catanduanes. Solemnidad ngunyan kan Inang Maria, first day of the year, sabi ni Sir Renen de los Reyes. Maray na hapon, Happy New Year, Familia de los Reyes asin Trijo dyan sa Bato Catanduanes. Sige. Huhain na baya ni kasubak ko kadakol nagdarangog, nagte-text. Ngunyan day na
Sige, may report muna kita dyan sa luwas. Isihon ta kay Karen Ala ang dagdag na informasyon dyan sa palibot. Hali dyan sa tuyang palibot. Sandali, hanapon ko yung aking album dito. Eto na tabi. 15 minutos, luminapwas ng alas 4 ng hapon. Si Karen nasa linya. Karen, good afternoon, go ahead. Yes, sir, Tio. Happy New Year. Happy New Year naman sa gabos ng mga paraan tabay. Live kita digdi sa Legazpi City Terminal kung saan as of 3 p.m. ngunya na hapon, dakul-dakul na ang tao digdi sa Kadaklan, biyahe na pabaralik sa Metro Manila. Sa napag-araman kan DCCB News na informasyon sa Tio, mataw sa tigaharabol na kan iba, ang scheduled afternoon trip mo niyan na 4 p.m. Halagang ang next trip will be 5 p.m. followed by 6 p.m. naman. Ngunyan tabi sa Tio, kung aga sa food mo niya na 4 p.m., mga nasa 2,700 plus, di kita isa may detector, ang mga numero kan taong minaralaog di sa may terminal, susub sa mga bus attendant, mga siguro nasa poco mas o menos 900 bus passengers na o mga nasa 1,000 na, ang bilang kan mga biyaherong nagbiyahe, dangan pabiyahe na babalik duman sa Metro Manila. Pero Sir Pio, susub ka bibigay kay certain Mang Jeff na sarong bus passenger attendant dito sa may terminal. Ako pa nga ni so grabe ang mga tao. Sa susubiki, mas magulpihon ang mga tao pa ini sa Sabado, Domingo, January 4 and 5, kung saan tiglalauman agad na congested ng maray, ining taogan terminal. So, syempre, weekend, buda kung sa iba, tigsusulit pa man ining simana, bago sila magbaralikan next week sa trabaho. Kaya as of 4:16 ngunyan tabi sa Tio, may mga naiiling nakitang nagpupurupuan asin paararam na sa mga kapamilya na mabiyahe na sa ready for take-off na ining mga siguro na sa 4 or 5 bus sa 4 p.m. tabi Sir Tio and trip at mostly pasiriling po sa Cubao. Yan tabi Sir Tio. Karen, tabi. Yes, Sir Tio. Pira ng kwan at pirang ribo na ang nakalarga dyan tabi asin na nagahalat pang makakuanin malulunadan poko mas o menos sa estimate ngunyan aldaw over? Mga siguro daw po Sir Tio, mga nasa 900 passengers na o siguro mga nasa 1,000 na po Sir Tio. Pero sa Giraray, ako pa ini ang pinakatakol, ang matakol pa ini sa weekend po Sir Tio. So maabot na sa 1,000 poko mas o menos ang nakalarga. Roger, Sir Tio. At ang last trip baga dyan is mga 7 p.m. Depende duman sa schedule man kan bus. Roger, tama ka po dyan, Sir Tio. Kumusta ang availability kan mga tukawan? Ano ang informasyon dyan? Kayang akomodaron as of now sa mga pasaherong malarga tabi Karen, over? Lukog di Sir Tio sa may uning Bicol Kisarog bus. 49 po ang seat. Pero sabi di ka na driver, remanda po ka ni Sir Pio, napapanok da talaga ining mga tukawan. Ang iba, napapanok man, ang iba po, daiman. Di, bako pang kwan, bako pang gayong roso, Ako pa po, Sir Pio. Okay. Panikurado ini, sa Sabado, Domingo. Yan, tabi. So, LTFRB nga ni ibaga, nagdagdag nin bus, nagtausin na ning special permit para dyan sa pag-akomodar kan mga pasahero. Siguro nga ni, magayon man na terminaran tayo ni, taduman baga sa Manila, pag-arog ka ini Karen na Christmas, New Year, Semana Santa, tapos Holy Week, Semana Santa buda itong so Defunturum. Ito bagang supesta kan mga gadan. Ang apod baga sa tuya, digdikan, gabos na media practitioner sa Manila, TV, radyo, pag nagre-report, yaon sila sa terminal, pareho man kang pigigibutan dyan sa terminal, yaon sila duman sa terminal sa Manila. Ang apod sa to, gabos probinsyano. Uwi nga niya sa kanya-kanya mga probinsya. Mas kang tig-ulian mo, syudad. Ang paghiling ninda, ang Manila sa naan syudad. Kaya terminal taman mo niyan, so mga maharali sa probinsya, maduman sa unikong syudad kan Pilipinas sa Manila. Mabaralik na sa sulong syudad sa Pilipinas ang Manila.
Oh. Yes po, CPO. Metro Manila. Bako, baga, Opo. medyo nakakakunyan man, nakakakulog maning diit, parang igwaning diit na slur, igwaning diit na diskriminasyon. Roger. Kanakagi bagang mga simana, siksi ka na, agawan na ang mga pasayerong uwi sa kanya-kanyang probinsya. Garo baga gabus na lugar outside of Manila, puro probinsya daing syudad. Garo baga ang syudad sa nan Manila. Kaya siguro pagbarita tamanig dio, papabalik na sa sulong syudad sa Pilipinas ang mga hali sa probinsya. Roger to that, CPO. Yun na kuan na bako panggayo diyan bako panggayong congested sa Legazpi City Grand Terminal tabi ano. Pako pa po, CPO. Pako Sige, pa. sige. Roger, yan tabi tiyo ana pinagalitas sa lusukan mga pasero di sa Legazpi City Terminal karan ala district niyo. Thank you so much Karen sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Bako panggayong ruso ta utungan iso nakahoro ni Karen so sarong bus day pa napupuno so 49 seaters ninda. Ruso talaga kan pag abot kan Sabado Domingo. Yan taalangan ni naman sa nabagaan ni baka nag-leave na. Ngayon pagbarita tadig di man sa probinsya, pabalik na sa sulong syudad kan Pilipinas ang mga pasaheros hali sa probinsya. Tayan baga taon-taonan padingnal. Semana Santa, New Year, Christmas, Pistang Gadan, pauwi na ng mga probinsya. Karo baga susindasan ang syudad sa bilog na Pilipinas. Ay nago. Madam Lucy Castañeda, ang tagapagtaram kan DPWH Bicol. Happy New Year tabi sa imo. Thanks for listening. Regards diyan sa indo tabi sa pamilya sin sa opisina. Ma'am Lucy Castañeda kan DPWH Region 5. Happy New Year. Si kumpadring Al Armario sa oras na alas 4:22, pading Almarhay na hapon. Thank you, pare. Maray na hapon. Happy New Year. Kanya-kanya ng priority distrito. Asin LGU, ang pigilaoman na tratamiento kan mga opisyales kan gobyerno provincial sa paglaog kan 2025. Dahil kadaklan sa sanggunian panlalawigan, may dadalaganan pamanggiraray na posisyon na maabot na eleksyon sa Mayo. Enot si Acting Vice Governor, Presiding Officer, Board Member Ray Bragais, madalagan ining alkalde kan Tobacco City, si Board Member Vic Siga Jr., madalagan man na Vice Mayor kan Tobacco, katandem ni Bragais. Si Board Member Attorney Sina Marion Rubia de la Cruz, nagdalagan man ini giraray sa pwestong board member. Oho. Sa 3rd District, si Board Member Dante Arandia, nag-aspirar man na Vice Governor, independent candidate. Si Board Member Jasim Palmiano, for Vice Mayor man ng Ligao City, laban niya si Board Member Eva Josephine Ribaya. Anday sa na mga kandidato na last term na sa 3rd District, si Board Member Jessa Salceda. Yan. Digdi sa 2nd District, re-electionist pagka-board member si Attorney Melissa Abadesa Armidilla, si Board Member Vince Baltasar, nagdadalagan man na City Councilor kan Legazpi City. Dahil naman nagkandidato si Board Member Rolly Rosal, Yes. na last term naman. Sa mga ex-officio members, Councilors League Representative Tongtong Salceda, board member man ang bigdalaganan kani sa 3rd District. Si Barangay Chairman o Liga President Board Member Isiam Ismael, para alkalde man kan Legazpi City. Ang matatada sa mga ex-officio member, si SK Representative Board Member Mateo Gamboa. Kaya pagilauman ba din na sa mga issues concern, agenda, sa sangguniang panlalawigan, ngunyan na paglaog kan 2025,
may kanya-kanya ng priority ang mga miyembros sa Sanggunian dahil sa sindang kanya-kanya man na ambisyon politikal. Roger to that. Sige. Yan ba rin ang informasyon ba digdi sa lawas? Alarmario Provinciano. Yan, probinsyano. Sige, may bago kay Pading Jomar, naghapot digdi, ta siguro nagdadangog ina naon ang bitan ta si Ma'am Lucy Castañeda, naghapot ini, siguro mabiyahe, kung possible na da 2 lanes yung duman sa Lupi. Iyo na tabi, dahita na ipapasa pa kay Ma'am Lucy na Castañeda, iyo na tabi, 2 lanes passable na yan. Haloy nang pinagpaluwas ang informasyon kan DPWH. Ining naghapot tabi baka nakamonitor ka si 88770 tabi yan, okay na po yan na Lupi na section kan Maharlika Highway, 2 lanes passable na yan duman sa latest na kunyan na impormasyon na nakuan niya to na ipinagpaluwas kan otoridad. O kung nagdadangog tabi ito naghapot, iyan na po ang kasimbagan. Dahil na ipinasa kay Ma'am Lucy because ready at hand na po sa informasyon na sa indong pinaghahagad. Ano tabi? Sige, diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Dumang kita sa Premier Distrito. Kumpadreng Jomar, marahin hapon man tabi. Please go ahead. Salamat, Paring Pio. Maray na po. Happy New Year. Happy New Year sa mga parantabay. Oho. Sa dagdag na pareta makalis ang kabangang taon na garo na may lockdown sa mga lugar. Arog ng siyudad kan Tabaco. Halos daing auto sa luwas. Oho. Halos daing tao. Ngunya nagpuuna naman na magruluwasan Yun na mga tao at Oho. magpasyar digdi sa sentro kan siyudad kan Tabaco. Initabi Pio, ang particular na nariparo niya to na tigdag sa kitaw naman ngunyan, ang simbahan, sa may misa, Immaculate, ano ba yung ngunyan? Miyerkules Oyo, kay Mama Mary. Kay Mama Mary. May misa kaya dakol lang auto digdi sa may simbahan kan Tabaco City. Compared ka subagong aga talaga pa rin Pio, nag-drive ako, garo ko na paharuton kay Maraiso sports car ko. Magayon nun magmaneho Libreng-libre. talaga. Kasubagong aga, magayon nun magmaneho. Wala kasabat, wala ni ano pa man. Talagang puwerte. Pero ngunya na dakol na and busy na naman yung mga traffic enforcer digdi sa siyudad kan Tabaco. Pero daiman giraray maikukumparar sa ordinaryong aldaw dahilan ta dakulong pa ang saradong mga negosyo digdi. Ang LCC mismo tabi Paring Pio sarado maging so LCC Mall digdi so itong so Market Savers Iyo. so grocery nindang so separado baga. Opo. Sarado pa kaya dit ang tao sa mga tyendahan, mga hardware, gabos-gabos, sararado pa. Ang mga nagbuburukas man lang digding nahiling niya to. Ining mga butika, so mga, so nagturugdok lang baga Paring Pio na dahil lang ta fiesta, Iyo. Pasko. Oho. So, Baratillo, ayan. Baratillo. So, Baratillo. Oo. And halos iyo, buda sa mga tindahan, mga sari-sari store, nagburukas. Pero ang tao Paligpio, sandungon yan dito. Halos ikukumparar mo sa sarong sadayot na banwa, ang lakaw-lakaw kan tao, digdi sa sentro, kan siyudad kan Tabaco. Kaya so mga traffic Kalu-kago. Halugak. Ano? Halugak. Oo. So mga traffic enforcer pa, relax. So re-restoryahan. Iyo. Kaya po nga sir magtahaw dyan. Nya sa Kasi siya mantahawan mo dyan. So mga parking boys, busy na naman. Baka nagpapaurubat pa. Kung nahiling, ba na parking boys, pa kung nahiling. Kung sabagay, pa man masyado kaya auto. Ang natambak man lang sa auto digdi sa may simbahan, taso nagsirimba, pero sa ibang lugar halos dahil barakanti pa sa lugar na pwedeng Parkingan. Hello? Napuputol. Hello pa de, hello. Barakanti pa
Barakanti pa, so pwedeng parkingan. Hello pare, okay na? Go ahead, okay, you're on Wala air. na? Mhm. Okay. Sa bagong aga ni Parigpio, talagang sutawo siguro nagkaaragahan. Dakul kay mga, igo nga nagkapera na mga suiba na hiling ko, hali daw yun sa ospital, naghahanap ki para padya sa sumalulo na danin da pade. Hello pade. Oho, go ahead padi, you're on air padi, go ahead. Mhm. Hello, naghahanap ki para padya. May mga padyak, daing para padyak. Mhm. May nahiling sa padyak dyan, kung sa'y nakasuksok, nakaparada. Pero dahil sa mga parapadyak, Oo. sa buyong pa, dahil ako nasa bata ka sa bagong aga, nagralakaw na sana alit sa ospital, mahanap mabakalan ki pagkaon. Oho. Sabi ko, nagralakaw na sana ka mo. Dahil ako nagpadyak. May mga padyak na sir. Di o galing yung para padyak. Dahil mga driver. Buryong pa. So, saro na padyak pa di. Yaon duman sa driver sa, bako duman sa bisikleta, yaon duman sa sidecar. Plastado nga ya. Baloan na ngayon pukawa itong malunag ka. Bakit mabungag kita? Talaga pa rin sinyalis na ang pagsabat kan bagong taon. Talagang i-celebrar maging kayo itong sa mga saradit na nag-aranap buhay. Maging sa mga parapadyak nga ni. Nag-aranap man palang kirinom. Nariparo ko ngayon pa di. So mga parabalot bagang nakaurong ka sa bagong maagahon. Yes. So nagtinda kibalot. Normally, nagruluwas iyan sa tinampong pagdiklom. Oho. Kasi bagong alas 3:30, nakapwesto na. Ay, Naman. may ano. Sabi, naput ko sa loob. Sabi ko, nagkaramay ka mo. Pasakatan niya, sir. Yan. Pasakatan. Iyo. Babitahan ka nga yakisaro lamang. Pwede nang umuli. Pwede na. Pero nag-ano sindakan so, tradisyon. Oho. Ano niya ko, ang put ko ngunyan. May nagpulad man daw kay kwarta sa indo. Ano po man baga magpalusag kay kwarta sa Lunes? Pitaw no. Dahil pa mga sir, ako nagkaturuin sa kataning ko ngayon, maripa na bakala nakiduwang palot. Nagluwasin na pa di. Bako na, pamahiin, mabakalan niya kami. Okay na. Swerte niyan sa bilog na taon. Yes. So, Oho. iyan mga obserbasyon tango niyan digdi na petsa 1, pero merong aldaw kang taon 2025, ang lugar is kalmado pa ang tabako, dabaday mo pa makupang suarog kan mga ordinaryong aldaw na ang lakaw kan tao mga makasakason, ngunyan pa relax pa. Sige. Iyan ang report, Jomar Bian, DCG. Salamat kumpadreng Jomar, hali diyan sa Tabaco City. Taon-taon tabiberil tadahan tan istoryangan. Anong advice mo padingnal? Tayo kitang duwang report ano. Sige. As per advice tabi Chief Jimmy pading Jim Buda Joshua, may time check muna kita tapos dapat malawag inining tama sa periodo ano tapos may mga hanap buhay. Kamuan masunod. Oras Pilipinas alas 4:32. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham. Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa,
pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Iyan, tabi diretso na kita sa programa. Thanks for waiting kay Chief Jimmy, kay Pading Jim, budak kay Joshua. Okay, iyong linya Pading Nal, dahil manaputol, pakicheck tabi.
Nako, sensya na tabi Chief Jimmy, padita na tiyempo kay sa oras, hinabol natin ito, pati kay Joshua. Okay na yung linya, naka-reconnect na kita. Diyan sa linya ni Chief Jimmy Pading Jim. Pading Jim, good afternoon. Please go ahead na. Maray na hapon pa duwang simana puraber an New Yearan pulang gibinaha dahilan sa shear line dahil manin bagyo alaga danim pakantubig talagang makusog bring ka na naman sumabot sa 100 metros na konkretong side kan main kanal kan barangay Magurang Ubaliw Basod Irrigators Association. Basado kay former board member PM Imperial ang in charge ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa pagreparo kan mga parauma, hindi sa nasabing banoan, posible proyekto ini kaniya, an makonsuelo tabi pa an porsyon kan irrigators, irrigasyon, dati nang naraot kan bagyong Christine, an instruction ni Congressman Didi Cabredo, palliative measure nguna, trinsirahan nin mga sandbags temporaryo, ang problema binaha liwat bago kan New Year. Nako. Nagpistingan so sandbag versus konkretong pasilidad kan mga parauma. Ang inigay so konkreto. So sandbag. Sandbag steady. Kay nabungkal kan ba? Oho. Sang mo yan habang dahil pakipundo, long-term solution ang kaipuan, diskarte, nara Congressman Didi Cabredo, printera si PM Imperial, sandbag na nguna, para maski puro papano, makapagpadagos kan pagtatanom, ang mga parauma, nasa lampas naman kita duman sa typhoon season tabi, kaya yun ang nguna ang sistema, sandbag na nguna, ang mga bigga sa sagibo, duman sa mga nabringka, na mga pasilidad sa irigasyon. O yan si dating board member PM Imperial sa entrevista kan DCGB News. Tignan po lang Naraot so line canal, so main canal kan Mobia. Ang natada, so pinag-ibod ang sandbag sa temporary na. Itong Mobia, anong Mobia? Magurang o Baliw Pasod. Irrigation Association. Ito, pinag-ibod ka niya? Probably niya ito. Na-distroso? Na-distroso. Sa mga 100 meters na line canal, konkreto, pinanod, na-displace, pero in place. So sandbag. So, na-display. In place, so sandbag. Display, so konkreto. Ibawan talagang panahon ko yan. Mga magkusog na talaga, bungag kan tubig. Sige. Yan, pare. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jimmy, sa report hali dyan sa luwas. Sige, diretso kita kan istorya. 13 minutos bago mag-abot ang alas 5 nin pagkahapon sa primerong presentasyon kang programang Bicol Target yun na taon. Nasa linya man si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Happy New Year. Go ahead. Yes, Happy New Year, Sir Pio. Happy New Year sa mga parantabay. Sa laog nin maghapon, munya na aldaw, nakahangos-hangos ang tinampot kami, Sir Pio, sa palibot kan syudad nin Legazpi. Harayo na maray ang sitwasyon kan mga nakaaging aldaw na halos talagang oral daw na experience ang traffic. Pero ngunyan, sa pag-rekorida kan DCGB News, paglibot-libot ang naghapon na tabi, Sir Pio, kulang talaga man ang mga bihikulo na nag-layaw-layaw digdi sa palibot kan sentrong Legazpi, nakahangos-hangos man ang tinampo sa matinding traffic na na-experience kan mga nakaaging aldaw. Mientras tanto tabi, Sir Pio, dahil naman uso sa iba talaga ang pamahiin na pag primerong aldaw kan taon, dapat dahil magpalawas din kwarta, matawo na ngunyan ang mga mall. Kung kan pagbukas ka sa mga may mga tao-tao na puro pamilya nag-preparasar, nagkakaraon, harayo sa pamahiin kan mga nakaaging panahon. Dapat dinero o magadang sirti, bawal magpalawas ki kwarta. Iyon na nga ang problema. Kung sa tuya man na pag-isipon, kung mapaluwas ka nga ng kwarta, gustong sabihin, bilog na taon, igwa kang gagastuson na ipapaluwas. Oo. Bako? O kaya ko niyan, para no dyan sa mga kaung-kaunan? Sa mga mall, Sir Pio, matawo. Tigil ko nga dahil masyado
sunod mo na pamay, magpaluwas. Kan pag-ayos mo sa mga mall so bago, matawo, Matindi. para milya pa nga na nag-iiribahan. Sa bagay, kung dahil ka magistos nyo na daw, paano man so naghahanap kibinta? Iyo. Siya man so na mabinta bilog na taon lugon. Kaya sa niya na maghapon tabi Sir Tio, trangkilohon ang syudad kan Legazpi, kulang ang mga bagyahing jeep, anak na tagahagi, tricycle, private vehicles, tewas na marayan na tinampo, at sa roal daw nakahangos-hangos ang na tinampo kan syudad. Expected naman ang pagmaralikan kan na medyo gabat-gabat na bulos ng trapiko, posible po saga pag nagbalik normal na ang sitwasyon, digi sa syudad kan Legazpi, asin magburukasan pa, ani pang mga business establishment. Roger. Nagpapit Sir Tio ang sitwasyon sa palibot, Legazpi area, Joshua Binod, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Kompleto sa primerong bungkaras kang programang Bicol Target ang tropa dyan sa palibot. And bago tabal-tadahan, sa aga na sa nagayod itong mga temas na nagburutwa, kuhaong kuning oportunidad na sa pangarang kan tropa, news team, management syempre, kami po nagpapasalamat primero sa amang Diyos ta ini nakaabot kita sa 2025, primerong aldaw ngunyan, and aldaw pa kan sa itong mahal na inang Santa Maria. Salamat kay Mama Mary, salamat sa mahal na Diyos. May blessing na kita po, nag-iribanan ngunyan naman na taon na naman ini, puon kan taon, sagkod sa mga maabot na aldaw kay ning presenteng taon, isa mga maabot pang taon na ibibiyaya sa tukang kagurangnas. Thank you so much. Thank you so much man sa mga listener, si Raong Kamudyan. And padagos man ang pagtiwala itong mga natatada na namumuyang magdangog man sa Bicol Target na tabi po. Maski ba kung kasing dakulda kumpara sa ibang manainot na programa, salamat po sa mga yaon man na nag-antabay, nagdidiretso sa Bicol Target. Po? Yan, di ko ma-imagine pa ding pirang taon na nakakaraos baya kita. Sus Mariosep, makulugon baga sa pag-isip oral daw, ano an i-research mo, ano an tutukaron mong istorya, ano an relevance ka ini, ano an sa imo gagamito na sistema, arin ang i-aplikar mong provisiones kang lay, arin an logical, arin an totoo, arin an salay. Dahil man po ang programang ini, kunwara po kamo dyan ng mga parantabay. Kaya salamat asin pig-encourage o kaya prayer mi tabi na sabayan nindo kami sa bilog na naman na taon na ini sa mga maabot pang taon kang programa. Kung itugot kan mahal na Diyos, sabayan nindo kami sa presenteng taon, come hell or high waters, sabi na nga ni, through thick and thin, dahil makita naghaga din kalabidad, kung ano pa man, sa katrangkiluhan o sa kariwurukan, yaon po kami sa abot kan sa muyang makakaya ang DCGB, ang Bicol Target man tabi. Sana sarabay-sabay po kita na mag-iriba-iba ngunya na taon sa hirakan mahal na Diyos. Pwede na pa ding hilinga daw ang sa itong kandyan. Igwa kitang minutos pa natatada. Sige, tanganing sa taon na ini, kung igwa ka mo tabi inin suwestyon, ano ang pwede tang idagdag pa sa programa o halion sa programa, feel free na may paabot po nindo sa sakuya, because I for one, I do fairly believe na kamo pong mga parantabay ang dapat na ma-satisfy mi. Bako so kung ano ang kagustuhan mi, kundi kung ano so kagustuhan nindo tabi. Sa abot kan sa itong makakaya, nagdi-discuss kita nin mga topics, mga issues na ang kamautan ta is to guide the public kung ano an legal, ano an logical, tabi, despite kan binaralyuhan ning opiniones, dapat igwa ning logical conclusion, susog sa lay, susog sa katotohanan. Bakong we should not left the public hanging, makataram sana si uni, makataram si ito, tapos de kita ning conclusion, dapat igwa po ning conclusion. Tanganing de kita masway sa sala na interpretasyon mo da conclusion. Tadipisil ito. May kasabihan ba kita, a well-informed public is a well-decided public. Yan. So, kung anong tasabot ka sa itong makakaya, magiyahan taan mga paraan tabay ta. Okay na yun, okay yun na may mga reactions, pero pag ang reaction is, ang apod ba kan pa di, falsum argumentum.
palso na, maalsum pa. So ito magang minapagawak na balisngig na logic, tabi. Medyo sa totoo lang, ipagtaga-suppress ta pa dit yan, tadipisil. Ano? Sa tuwi rin ka mautan, so we ferret out what should be right and not wrong. Ano? Ta kung salaan ang konklusyon, salaan opinyon na mabilog kan publiko, gabos kita kaandamay tabi ano. Igo nga ni ibagang kasabihan, pag ang mga leader baga, mga opisyales, so talaga ngayang totoong leader, no matter how popular ang desisyon o ang policy na kukunyan, basta iyuan kunyan, iyuan nasususog sa lay, iyuan tama, panindugan mo ngayon, no matter how popular your decision is. Tapa minsan baga pa, no? Ang opinion kan tao, sararo sana, sa sarong opinion na bako susog sa kunyan, sa logic, bako susog sa lay. Nagkasararo lang sila, naarog ka ito. Yan. So, iyan po ang sa tuyang maitabang may kontributa is to ferret out itong so tama na nakapalaman sa lay, may logic, reasonable according to reason, sumaray na rason, tabi, and magkaigoning logical conclusion sa mga issues tabi. So yan, tadipisil kung left hanging ang publiko and then ma-influensya, igwani baganing kasabihan na okay nga demokrasya majority rules. Pero din nangangahulugan na sumayoriya, iyuan, igwa, nin logical and reasonable basis. Nagkasararo lang sila sa araw kay itong kagustuhan. So minority, paminsan, iyuan, igwa ning logical and legal basis. Kaya lang, daog sa numero. Yan. It does not necessarily mean na sa demokrasya, kung anong kagustuhan kan kadaklan, iyon na yan so legal, iyon na so moral. Yan. Igwaning araw ka na instances. So, dyan na malaog po ang pagiging, sabi na nga ni, media practitioner ta. O, tumahaw ka dyan, i-explicar mo sa mag-inibog na lado, ano ang nasa lay, ano ang logical, ano ang reasonable. Tabi, Sige. So, yan. Sana magsarabay-sabay kita kung anong gusto nindo pang idagdag o halion sa programa. You may suggest, tabi. Tanganing makanta yan, ma-adaptar ta with the ultimate aim na kamo po na mga parantabay ang mataon meaning level of satisfaction. Sige. So yan po ang kunyan, ang initial na presentasyon kang programang Bicol Target ngunya na taon 2025. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, ang sa indong kadamay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and